After 5 years, we really just back. Yeah, right, DJ, Ubija Haijeri atlet imukara le batswadi le bona ba tlo ba etla khopela ba tle ka mokana ga bona pele khapula go araba DJ Para ver si ya le dice kamu kawali tukile ko malapeng a bole na go fapafapana la tla ka mo ga phasana le pelasi la tla la ithirisa la re bontsha mabotse a lengo rena re ile ra re ka 1991 malome a nyala mosadi o ile a rekela destroy ka moka a re lebu la bonnela be ke a monyane ke re le dithabane le mo tumela re lo topa boloko gore ba tle ba kgone go pha malome a nyane malome a re go nyala a se re tlisetsa ngwetsi ka mo ga geshu a re tlisetsa se ya rena e re itse gore a dula nae 31 years a se ba bantši a ba boledisane ba bantši a ba tsenelane ba bantši a ba rerisane mara rena le matladi re a rerisana ene tse re rerisanago tse ntšhi le malome a ditsebe ka gore a di nyakena di jaaka kgarebe tša phela tše dingwe rena re be re le kgarebe tše tharo le lesogana mara sogana lela ra le ntšha ka gore re tšhetse sese ya rena e le legono a re sa mmitša sese re mmitša mmago rena ka baka la gore o šetse ka gabo rena ge re tsena ge re lla ga re a mo lapiša ga re a mo tshwenya o re tla rileng fase re rerišaneng re bontšhaneng gore bophelo bo sepela jwang nna ka mo ga gešo ga nna ba ga kgaphola le ba ga rathola senke ba etla ba seka ba re malome a tla malome teile mosadi malome a riang go fitlhela le legono go tloga ka 1991 ka mphele re a go lebogiša ngwana phatlana re re kana mokgwanola o se ka tla re go tswa pension ya sepela ka R37 wa hwetša nyatsi mo o hwetšago nna ka mo ga bo rena nyatsi a le nyake sethojana mao tata gore le o rile sethojana mara wene o ka se tlo serija o ka se tlo go bolelwa mmogo treva go tlo lwanela ka gore sethojana seo se tlo re loša le matlaji se tlo re loša le bana ba ba kgaetšedi aka nna gana bjale ka mogakake ka mogagešo a se nna ragaja ke nna mmane ka soe ke re nenne a re nyalela ngwetši
o re nyaletše sesi ya rena ke a lemoga wa moka wa counter actor ka dipolotiki go ne go counter act o bitša motswadi ke Malopi ya a atle ba mo fageletšeng ka mowe Mogalabe a batamele ka fano a DJ Karmare di bolela ditaba moshimanyana e sepela le banna mara pele ba bolela ba tlo ba reta pele ke moga tša mmatšhatšana ke yena tlo go reta ya jalo DJ wa bantšha ke moga tša mmatšhatša a atle o tlo reta kgoro ya Mphanama ke moga ga fetša banyalani ba bolela ya leboga